peradaban. Dan tentunya mungkin masih ingat apa yang kita bahas pada teori tersebut. Saya ada beberapa pertanyaan yang mungkin akan saya tanyakan dulu kepada rekan-rekan semua. خب من زبان اندونزی بلد نیستم، کسی ترجمه میکنه؟ بله آقا، ما ترجمه کردیم. ترجمه بفرمایید. ترجمه کردم. من از صحبت‌های شما چیزی متوجه نشدم. بله. بله گفتم که اون چیزی که شما فرمودید به دوستانم گفتم که بحث قبلی که ما داشتیم یک نظریه دولت و تمدن مطرح شد. حالا یک پرسش هایی میخواید مطرح بکنید برای یادآوری درس گذشته. من فقط یه نکته رو اینجا بگم. توی چون میدونید که من رشته‌ام جامعه شناسی، خب جامعه شناسی خوندم. شاید هم توضیح دادم براتون، ولی خب یادآوریش ضرر نداره. من دنبال یک نظریه‌ای بودم که اون نظریه بتونه تحولات در دنیا برای من بهتر توضیح بده تا نظریه‌هایی که تو از غرب اومده، مثل نظریه جامعه شناسی. چرا که نظریه‌های جامعه شناسی فقط به تاریخ یونان و روم و اروپا اشاره میکنه، اساساً تمدن اسلامی رو در نظر نمیگیره. من خیلی راضی نبودم از اون تئوری‌هایی که تو کلاس‌های جامعه شناسی می‌خوندم. دنبال یک نظریه دیگه بودم که در نهایت پس از مطالعه‌های مختلف به این نظریه رسیدم که برای شما هم توضیح دادم. این نظریه مبانیش البته از ادبیات اجتماعی دینی گرفته شده، یعنی از ادبیات خودمونه، اصلا هیچ ارجاعی به متفکر غربی نداره. بر اساس این نظریه دولت در واقع یا عنصر سیاست یا دستگاه سیاسی عنصر مقدم بر بقیه حیات اجتماعی، مقدم بر تمدنه. تمدن در یه تعریف خیلی ساده در واقع ترکیبی از توسعه شهر، توسعه اقتصاد و تولید علم. خیلی ساده. توسعه شهر، توسعه اقتصاد یعنی هم بازرگانی، هم کشاورزی و هم صنعت و تولید علم. خب دولت هم تعریفش معلومه. دولت هم گروهی هست که اساساً بر اساس زور و قدرت به خود میاد سر کار. حالا بعضی وقتا یا با زوره یا در شکل مدرنش رأیگیریه. رأیگیری هم یه جنگ آرامه، یه زورورزی، یه قدرتمندی آرامه. یعنی به جای که آدم ها قبایل تو سر هم بزنن و به جنگن و به قدرت برسن، با رأیگیری مثلا آدم. پس دولت یه گروهی است که بر اساس قدرت یا با زور یا با رأی یا از طریق کودتا به قدرت میرسه و این دولت میتواند در نوع با برنامه هایی که داره روی شهرسازی اثر میذاره، روی اقتصاد اثر میذاره، روی توسعه علم اثر میذاره. اگر دولت یه فرد یا یه دولت و آدمهاش و تیمش برنامه اسلامی داشته باشه، حتما اسلامی عمل میکنه. اگر لیبرال باشه، لیبرال عمل میکنه. چپ مارکسیستی باشه، چپ مارکسیستی عمل میکنه و تأثیر میذاره. بنابراین
الان توی دنیا هم همینه. این فرمول خیلی جواب خیلی از سوالای خود منو در زمانی که بودم داده، جوابهای سوال شما هم رو هم میده. بنابراین الان کی تو دنیا مسلطه؟ خیلی جواب ساده است. قدرت. آره دیگه، یعنی برندگان جنگ دوم جهانی اینا الان سر قدرت دنیا هستند. واحدهای ذیل سازمان ملل هم دست اوناست، مثل حقوق بشر مثلا. آدم میکشن ولی طرفدار حقوق بشر. خیلی کارهایی که نباید بکنه. Ya, teori yang telah kita sampaikan pada mata kuliah yang dulu ya tentang masalah pemerintahan dan peradaban. Teori ini sebenarnya berangkat dari apa yang saya pelajari dulu ketika saya masih mempelajari tentang sosiologi, dan saya melihat adanya teori-teori yang dikemukakan berkenaan dengan sosiologi, dan rata-rata mereka ketika menelaah tentang apa yang dalam kehidupan sosial berbagai bangsa, mereka lebih mengacu pada pendekatan yang terjadi di Yunani, di Romawi, kemudian juga di Eropa. Sementara tidak apa yang disampaikan oleh para sosiolog Barat itu tidak bisa menjawab banyak hal berkenaan dengan bangsa-bangsa yang lain dan peradaban-peradaban yang lain untuk bisa mencari jawaban atas masalah-masalah sosial yang terjadi. Karena itu saya setelah mempelajari dan melakukan kajian yang cukup luas tentang masalah ini, sampai kepada teori pemerintahan dan peradaban, yang mana teori ini sebenarnya berangkat dari apa yang kita miliki, pemahaman-pemahaman dan pemikiran-pemikiran yang ada pada agama kita. Kalau kita melihat masalah pemerintahan dan peradaban ini pemerintahan adalah sebuah unsur ya, sebuah unsur atau elemen yang paling penting, dan dia menjadi terdepan dalam mengatur kehidupan sosial masyarakat, dan kehidupan sosial itu merupakan awal atau mukadimah bagi membangun sebuah peradaban. Kalau mau diterjemahkan secara gamblang dan simpel, maka kita bisa katakan yang dimaksud dengan peradaban adalah pembangunan kota, kemudian juga pengembangan sisi ekonomi dan industri, dan yang ketiga adalah unsur yang ketiga dari peradaban adalah produksi ilmu. Tiga unsur inilah yang membangun sebuah peradaban. Sementara kalau kita melihat pemerintahan adalah pihak yang menjalankan roda pemerintahan yang mengatur kehidupan dalam masyarakat, dan ini lebih kepada sebuah kelompok yang memimpin dan mengatur masyarakat. Bisa jadi yang muncul dari sebuah pemerintahan itu adalah satu tokoh yang kemudian memiliki tim dalam membentuk manajemen pengelolaan kehidupan sosial. Dan kalau kita melihat bahwa pemerintahan, jika pemerintahannya pemerintahan yang Islami, maka yang akan muncul adalah peradaban-peradaban yang beraroma berwarna Islam. Kalau seandainya pemerintahnya adalah pemerintahan liberal, maka yang muncul adalah peradaban yang liberal. Demikian pula kalau komunis, maka yang muncul juga adalah peradaban yang komunis. Intinya adalah bahwa pemerintahan itu merupakan salah satu yang bisa membentuk peradaban dan memberikan warna pada peradaban itu. خب ببینید، بر اساس این نظریه که توضیح دیدم، شما میتونید تاریخ جهان را بازخوانی کنید. حالا تمدن‌های قبل از یونان تمدن مثل ایرانیان هست، تمدن مثلا چین هست، ولی از تمدن‌های قدیمی از یونان معمولا آثار بیشتری مونده.
خب تو حوزه‌های تمدنی که دولت مقتدر داشتن مثل یونان که اسکندر مقدونی بوده، اونجا ما دو تا دانش اجتماعی رشد پیدا کرده. از فیلسوفایی بودن مثل ارسطو، افلاطون و ارسطو و متفکرای توی روم هم در واقع همینجور متفکرایی بودن. تو دنیای اسلام هم که خب دیگه شما بهتر از من میدونید متفکرهایی بودن مثل ابن خلدون که فرد شاخصشون هست. تو دنیای جدید هم متفکرهایی بودن مثل مثلا اگوستون که جامعه شناس، دورکهایم، وبر، مارکس هست. اینا متفکرهایی. اینها هر کدوم به مسائل اجتماعی در واقع پرداختن به یه شکلی. مطلب اولی که شما باید اینجا بدونید اینه که بعضیا دیدی که تو میگن جامعه شناسی یک موضوع علم جدیده، یعنی اروپایی‌ها به این موضوع در فهمیدن. خب یعنی اسم مطالبی که اروپایی‌ها میگن جامعه شناسی، قبلی ها رو میگن دانش یا اندیشه اجتماعی، اسم جامعه شناسی نمیگذارن. من برای اینکه در واقع این مسئله ذهنی خودم را که دانشجوی رشته بودم و سالها تدریس کردم حل بشه، گفتم راه حل این نیست که یکی بدون دلیل منطقی بگیم یکی جامعه شناس هست یا نیست. راه حل منطقی اینه که ببینیم مسئله متفکرهای مهم اجتماعی چه چیزی بوده. این مهمه. سوال اساسی که نمی‌خواستن پاسخ بدن چه چیزی بوده. خب این خیلی مهمه. پس تا اینجا برسیم که سوال اساسی متفکرهای اجتماعی از یونان تا روم تا دنیای اسلام و یا تا مدرن عصر جدید جامعه شناسی و حتی بعد از اون چه سوالایی روبرو بودن. حالا من سوالش رو ترجمه بعدی میگم. شما بفرمایید ترجمه کنید من بعدم میگم. Itulah nih. Ya, menyambung dari yang tadi disampaikan oleh Ustadz dan belum sempat saya terjemahkan adalah bahwa kalau kita melihat dunia saat ini, maka kekuasaan, kalau kita sebut dunia saat ini, kalau kita lihat kekuasaan yang ada di dunia saat ini, siapa yang memegang? Jawabannya adalah kekuatan-kekuatan yang memenangkan Perang Dunia Kedua. Mereka lah yang memberikan warna dan menentukan apa yang mesti terjadi di dunia. Kalau kita melihat perjalanan sosial ya, perjalanan kemasyarakatan bangsa-bangsa dari zaman Yunani kuno sampai sekarang, kita akan melihat di era Yunani sampai kepada kekuasaan Iskandar Makedonia. Kita melihat bahwa di zaman itu muncul para pemikir-pemikir dan filosof-filosof besar Yunani seperti Socrates, Aristoteles, Plato dan yang lainnya. Kemudian di zaman peradaban Islam juga muncul para pemikir-pemikir besar Islam, sampai pada zaman modern ini para pemikir-pemikir modern bermunculan. Nah, kalau kita melihat bahwa memang permasalahan ilmu sosiologi adalah sebuah permasalahan yang dulunya tidak dianggap sebagai sebuah ilmu tersendiri. Yang sekarang disebut sebagai ilmu sosiologi itu adalah hasil dari telaah-telaah akan perkembangan masing-masing bangsa sebenarnya. Masing-masing bangsa, masing-masing suku di berbagai belahan dunia dengan sejarahnya dan peradabannya. Kalau kita mau melihat bahwa ada berbagai permasalahan dalam sosiologi yang perlu kita carikan solusi dan jawabannya, maka kita perlu melihat sebenarnya yang menjadi pemikiran dan pertanyaan para pemikir-pemikir sosiolog dari zaman Yunani kuno sampai zaman Islam dan zaman sekarang ini kira-kira apa? Dengan kata lain bahwa ada suatu pertanyaan besar yang mestinya ada di dalam pemikiran para pemikir-pemikir sepanjang zaman.
tentang permasalahan sosiologi. Nah, kita ingin tahu apa itu pertanyaan itu sehingga kita bisa mencarikan jawaban bagi pertanyaan tersebut. حالا به اینجا رسیدیم که سوال اساسی متفکران اجتماعی بزرگ اجتماعی از جمله جامعه شناسان چه سوالی بوده؟ به اعتقاد من در سراسر تاریخ 2 تا سوال مطرح بوده بر آنها که این 2 سوال را سعی کردن پاسخ بدن تو کتاباشون. گرچه ممکنه که مثلا به وضوح ننوشته باشن ولی پاسخهایی که دادن میتوانیم پی ببریم که اینا سوالاشون سوالهای این تیپی بوده. اولین سوال تحولات تاریخی جوامع است. این اولین سوال مشترک بین ارسطو، افلاطون، سنت آگوستین، ابن خلدون، اگوست کمت، نمیدونم همه جامعه شناسای دنیا. این سوال اولین سوال بوده که این تاریخ چگونه تحول پیدا کرده از گذشته‌های دور، از زمانهای از طوفان نوح چجوری شروع شده رسیده به حالا، از جامعه بدوی چجوری رسیده به حالا چجوری میشه، آینده چی میشه. اینا سوالایی است که محل در واقع ذهنی مسئله بوده که جامعه شناسان سعی کردن به این جواب بدن. خب این یه سوال بوده. سوال اول چی بود؟ تحولات تاریخ چگونه بوده؟ تاریخی جوامع، یعنی جامعه ها چگونه تحول پیدا کردن تا رسیدن به عصر مدرن مثلا. خود به خود همینجوری بوده یا نه یه قواعدی داره، چجوریه؟ بحث و بررسی کردن. این سوال یه سوال دومی هم هست و اون سوال اینه که نظم اجتماعی در زمان حاضر متفکر چگونه باید اجرا می شده یا پیاده می شده. نظم اجتماعی چگونه باید برقرار بشه در زمانی که اون متفکر زندگی میکرده. یعنی کی باید به حکومت برسه، کیا نمیتونن به حکومت برسن، چه شرایطی باید داشته باشن، شهروند یعنی چی. اینا سوالای 2 تا سوال اساسی خیلی راحت. البته بعید میدونم به این صراحت هم تو هیچ کتابی نوشته باشه ولی اینا تجربه تدریسی خود منه. این 2 تا سوال متوجه نشدم سوال دوم. سوالی نظم اجتماعی را چگونه باید برقرار کرد. بله. پس یه بار دیگه بگم 2 تا سوال اساسی وجه مشترک همه متفکران بزرگ اجتماعی مثل ارسطو، افلاطون، سنت آگوستین، ابن خلدون، جامعه شناسای اروپایی، جامعه شناسای آمریکایی. تو جامعه شناسی یه آمریکایی که این 2 تا سوال میره سوال جاش عوض میشه. خوب دقت کنید. اولین سوال بود برای جامعه شناسای قبلی تحولات تاریخی جوامع، دوم نظم اجتماعی. برای جامعه شناسای آمریکایی اول نظم اجتماعی مهمتر از تغییره. اول برای جامعه شناسای آمریکایی جای این 2 تا مسئله عوض میشه. اول نظم و نظام اجتماعی هست که شکل میگیره و بعد تغییرات سطحش محدود میشه و تغییرات درون سیستمیه، اسمش هم میزنن جنبش. این تغییرات پس محدود میشه. پس سوالای جامعه شناسان 2 تا بیشتر نیست ولی در جامعه شناسی آمریکایی جای این 2 تا سوال عوض میشه. اولی میشه نظم اجتماعی، دوم میشه تغییرات محدود. Menurut saya ada 2 pertanyaan penting yang
yang dimiliki oleh para pemikir sosiologi dari zaman Aristoteles, Plato, San Agustin, dan yang lainnya. Dari zaman dulu sampai sekarang ada dua pertanyaan penting. Yang pertanyaan yang pertama, walaupun mungkin ada pertanyaan-pertanyaan yang lain, tapi menurut saya ada dua pertanyaan penting ini. Dan walaupun dua pertanyaan ini bisa jadi tidak tertulis secara jelas dalam tulisan-tulisan yang ada, tapi saya ingin menyampaikan dua pertanyaan itu hasil dari telaah saya. Yang pertama adalah bahwa perubahan atau perubahan yang terjadi di dalam sebuah masyarakat, bagaimana itu bisa terjadi sebuah perubahan itu? Apakah ada mekanismenya, ada aturannya, ataukah tidak? Dari zaman dahulu kala, misalnya dari zaman terjadinya badai, topan atau banjir pada zaman Nabi Nuh sampai pada zaman-zaman berikutnya. Bagaimana bagaimana masyarakat itu bisa berubah? Apakah perubahan itu terjadi dengan sendirinya atau ada aturan-aturan dan mekanisme-mekanisme yang membuat terjadi sebuah perubahan dalam sebuah masyarakat? Pertanyaan yang kedua tentang tatanan sosial. Tatanan sosial itu bagaimana bisa diciptakan? Apa syarat-syarat yang ada? Bagaimana misalnya kalau seandainya kita katakan bahwa dalam masyarakat itu perlu ada pemimpin, bagaimana cara memilih pemimpin? Bagaimana rakyat harus bersikap? Bagaimana masyarakat itu harus memiliki perilaku? Ini pertanyaan yang kedua. Mungkin ada pertanyaan yang mirip semacam ini disampaikan juga oleh pemikir sosiologi dari Amerika yang menyampaikan kedua permasalahan ini, tapi dengan mengubah secara urutannya. Mereka melihat bahwa tatanan sosial lebih didahulukan daripada sejarah perubahan atau bagaimana terjadinya perubahan. Menurut mereka yang menjadi langkah pertama adalah pertanyaan pertama adalah bagaimana sebuah masyarakat itu, tatanan masyarakat itu tercipta. Lalu kemudian pertanyaan yang kedua berkenaan dengan perubahan yang terjadi dalam sebuah masyarakat, bagaimana itu terjadi, faktor-faktornya apa. Mereka menyebutnya sebagai perubahan-perubahan yang terjadi dalam sebuah sistem, dalam sebuah tatanan. Jadi perubahan itu tidak fundamental, tetapi hanya sebagian saja. Kalau kita bisa melihat adanya perubahan-perubahan itu tidak didasari oleh sebuah perombakan yang besar-besaran yang menerapkan sebuah aturan dan pada semua masyarakat dengan aturan yang sama. پس فکر کنم الان با موضوع اساسی جامعه شناسا روبرو شدید که موضوعشون چه چیزیه. یعنی جامعه شناسایی که نه رو میشناسید یا نه، اینا به این دو تا سوال جواب دادن. حالا قبل از اون هم به متفکر اینه یه نکته دیگه که باید بهش دقت کرد، اینه نظریه انسانشناسی است که هر یک از اینا بهش معتقد هستن. این هم در واقع خیلی کمک میکنه که شاید ترم‌های قبل که من خدمتتون بودم از دو نوع نظریه انسانشناسی سخن به میان آوردیم. یک نظریه انسانشناسی که خود اونها میگن دیفرنتیپل تئوری، یعنی نظریه انسان‌های مختلف ناهمانند، و یک هم نظریه یونیفورمیت آف من تئوری یا نظریه انسان‌های همانند. نظریه انسان‌های همانند همون نظریه فطرتی است که ما میگیم، ولی نظریه انسان‌های همانند یعنی طبیعت متفاوتی دارن، انسان‌ها به گونه دیگه‌ای هستن. بنابراین این نظریه هم قابل دقته که باید بدونید که اگر بخواد جامعه شناسی شکل بگیره حتما نظریه جامعه شناسی باید یک نظریه انسان شناسی داشته باشه و اون هم نظریه همانند است. Poin berikutnya yang perlu untuk kita perhatikan adalah bahwa terkait dengan permasalahan sosiologi ini kita juga perlu melihat adanya teori tentang antropologi, tentang pengenalan akan manusia. Setidaknya ada dua teori yang sudah kita sampaikan pada mata kuliah yang dulu.
yaitu teori pertama adalah teori tentang بله تموم شد صحبتتون. صحبتتون تموم شد. صدای من دارید شما؟ Suaranya hilang, Ustaz Hafid. صدای من دارید دیگه بله؟ بله Pak Firman signal هم یه مقدار مشکل داره خط وصل میشه. خب حالا انشالله درست شد. حالا به هر حال اینا مبانی. حالا سوال اینه که این مسیر دنیا که شاید هم قبلا هم گفتم براتون، از یونان بگید، روم بگید، تمدن اسلامی بگید، اروپا، این بحث تغییر و تحولات و نظم اجتماعی رو اولین کسی که گفت آقا ما برای مطالعه تغییرات به یه علم احتیاج داریم یک مسلمان بوده، اونم ابن خلدون. این خیلی مهمه ها. 500 سال بعد یه اروپایی پیدا شده، اونم همینو میگه. میگه آقا ما برای مطالعه تغییرات احتیاج به علم سوسیولوژی داریم. پس مسلمان‌ها در شکل‌گیری علم اجتماع مقدم هستن، ولی معمولا ما مسلمان کمتر با افکار خود متفکرای مسلمان آشنا هستیم، اینو نمیدونیم. پس اولین کسی که ادعای نظریه داشت ابن خلدون بود که حتما هم کتاب مقدمه‌اش رو خوندید یا می‌خونید. در قرن جدید در واقع این اگوست کنت بود که در واقع این ادعای نظری رو مطرح کرد و گفت ما احتیاج به علم جامعه شناسی داریم. خب قبل از علم جامعه شناسی توی اروپا لازمه که یک کنکاشی اگر حوصله داشته باشه روی تفکر مثلا ارسطو و متفکرای قبل از اون داشته باشیم تا برسیم به خیلی معطل نمیشیم یک کمی. البته من خودم یک کتابی به فارسی دارم، زمینه پیدایش جامعه شناسی، که اینا تو اون کتاب توضیح دادم. اگر خواستیدم نمیدونم اگر فایلش رو پیدا کنم شاید براتون بفرستم، اگر نبود که حداقل کتابش رو بعداً بخرید. الان وارد بحث میشیم. بعد از این مقدمات ببینیم که یه متفکری، این دیگه تاریخ جامعه شناسی است دیگه. چون اگر بخوام یه لحظه بگیم آره اگوست کنت رو گفته خیلی چیز خوبی نیست. باید که یه مقدماتی بگیم که بعد وارد بحث بشیم. به عنوان مثال اگر علاقه‌مند باشید که ببینیم که ارسطو چگونه زمان خودش رو تبیین کرده، مسائلش رو، خیلی ساده است که به کتاب سیاستش مراجعه کنیم. کتاب سیاست ارسطو هم به انگلیسی من دارم و هم به فارسی در واقع. دیگه این ده پولیتیک، البته من این انگلیسیش دارم، فارسیش هم البته ترجمه شده است. نکات جالبی داره، قابل دقت است که این غربی ها، یونانی ها همیشه با شرقی ها خیلی موافق نبودن. بنابراین در این کتابش اولین نکته‌ای که به نظر میرسه و قابل توجه اینه که ببینیم که آیا ارسطو طرفدار کدوم نظریه انسان شناسی؟ ببینیم ارسطو در واقع طرفدار کدوم نظریه انسان شناسی؟ Ya, satu poin yang penting untuk kita ingat bahwa telaah-telaah tentang bangsa-bangsa dan perjalanan bangsa-bangsa di dunia ini dari sisi sejarahnya sudah dilakukan dari dulu, dan pandangan-pandangan tentang sosiologi juga sudah disampaikan. Hanya saja orang pertama yang menyusun dan memiliki konsep untuk menyusun sebuah ilmu baru dengan sebutan ilmu sosiologi adalah seorang pemikir Muslim, yaitu Ibnu Khaldun.
Dan ini adalah satu hal yang perlu untuk kita cermati dan kita banggakan. Baru kemudian 500 tahun berikutnya seorang pemikir dari Barat menyampaikan pandangan bahwa untuk mengenal masalah masalah sosial dan kemasyarakatan, kita memerlukan sebuah ilmu tersendiri, yaitu ilmu sosiologi. Itu disampaikan oleh Agus Comte beberapa abad setelah Ibnu Khaldun menyampaikan dan menyusun sebuah ilmu yang baru yang disebut kemudian dengan ilmu sosiologi. Sayangnya kita sebagai orang Muslim biasanya tidak akrab dengan literatur yang ditulis oleh para pemikir dan ilmuwan-ilmuwan kita. Kita lebih banyak mengambil apa yang disampaikan oleh pihak lain. Nah, kita melihat bahwa pandangan tentang sosiologi yang disampaikan oleh Agus Comte yang merasa bahwa diperlukan adanya ilmu sosiologi tersendiri, itu akan menjadi cikal bakal kita dalam pembahasan. Tapi karena kita tidak mungkin akan langsung masuk kepada teori-teori tersebut, makanya saya dari awal pertemuan ini menyampaikan mukaddimah. Kita melihat bahwa pandangan tentang sosiologi itu sudah pernah disampaikan oleh para pemikir di dunia barat, dan kita tahu bahwasanya orang-orang yang ada di Eropa itu yang seringkali melihat kepada orang bangsa-bangsa di timur dengan pandangan yang kurang sedap, dan mereka cenderung untuk bertolak belakang dalam pandangan-pandangannya terhadap pandangan orang-orang timur. Aristoteles misalnya dalam menyampaikan teori-teori sosiologinya, dia menyampaikannya dalam buku yang ditulis oleh dia yang diterjemahkan dalam bahasa Inggris dengan nama politik, atau dalam bahasa Parsi disebut dengan diterjemahkan dalam bahasa Parsi dengan nama kitab siasat. Nah, yang menjadi pertanyaan adalah tentang masalah Aristoteles. Ketika kita melihat adanya dua pandangan dalam antropologi, apakah manusia itu sama antara satu dengan yang lain, ataukah manusia itu berbeda antara satu dengan yang lain, kita ingin tahu Aristoteles memilih pandangan yang mana. خب بحث تموم شد دیگه بله. خب بنابراین الان بحثمون سر، حالا اگر سوالی کسی هست داره بفرمایید تا من بحث ادامه بدم. Sampai di sini kalau ada yang mau menyampaikan sesuatu, bertanya jadi lebih jelasnya lagi. یعنی اصل بحث کسی سوالی ایرادی توضیحی داره؟ Silahkan kalau ada yang mau disampaikan terlebih dahulu sebelum kita melanjutkan. Halo Ustaz, Afwan. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Ya, Ustaz Hafid, Afwan. Setelah tadi dikatakan pionir ilmu sosiologi sebetulnya adalah Ibnu Khaldun, ya, dari pemikir Muslim. Setelah Ibnu Khaldun ini siapa lagi pemikir Muslim yang punya pemikiran tentang ilmu-ilmu sosial, ya, kemasyarakatan. Ya, kebetulan tema dari rencana riset disertasi saya tentang pemerintahan. Nah, pertanyaan saya berikutnya, saya menemukan beberapa pemikir, misalkan Al-Mawardi, kemudian ya Al-Farabi, Abu Rabi, dan seterusnya. Ya, ini pertanyaan saya berikutnya, yang kemudian mereka ini memformulasi tentang model-model ataupun syarat-syarat pemerintahan dan pemimpin yang baik, pemimpin yang bagus. Nah, apakah sebuah pemerintahan yang baik, yang bagus, itu menjamin sebuah peradaban yang baik?
yang bagus gitu ya, atau justru sebaliknya berawal dari masyarakat yang baik, kemudian baru terciptalah pemimpin yang baik dan aturan-aturan yang baik. Mungkin sedikit kalau merujuk ke pemerintahan peradaban yang digagas oleh Plato, bahwa pemerintahan yang baik adalah, atau masyarakat yang baik adalah masyarakat yang teratur, yang modern, yang kemudian disebut sebagai masyarakat kota ya dalam dalam konsepnya Plato. Nah, bagaimana tadi pertanyaannya mungkin bagaimana apakah masyarakatnya terlebih dahulu yang baik, kemudian menciptakan pemimpin dan menciptakan aturan, sehingga kemudian tercipta sebuah peradaban yang baik, atau ya pemerintahan atau pemimpinnya dulu yang baik, baru kemudian tercipta sebuah peradaban yang baik. Itu Ustaz. Ya. فرمودید درباره ابن خلدون به عنوان واضع علم جامعه شناسی. سوال اول اینه که آیا افرادی از متفکران مسلمان وجود دارند که بعد از ابن خلدون به مسئله علوم اجتماع اهمیت دادن یا نه؟ آیا افرادی مثل الماوردی یا فارابی یا غیره نسبت به مسائل علوم اجتماعی آیا نظری هایی داشتن و به عنوان یک نظریه جامعه شناسی از اون یاد میشه؟ این سوال اول. سوال دوم درباره اینه که چون رساله من هم درباره مسئله دولت، سوالی که میخواستم مطرح بکنم اینه: آیا دولت خوب و حاکمان خوب یا دستگاه حکومتی خوب یا صالح این باید دولت چی؟ کفر؟ دولت خوب، دولت صالح. خوب. دولت صالح آیا این مقدم بر جامعه صالح و به این معنا بدون جامعه صالح دولت صالح به وجود نخواهد آمد، یا وضعیت برعکسه؟ وضعیت برعکسه، یعنی دولت صالح این سبب میشه که جامعه صالح بشه. یعنی بدون داشتن یک دستگاه حکومتی افراد صالح امکان نداره جامعه صالح به وجود بیاد. کدومش مقدمه؟ خب قسمت سوال اول بریم بحث این که آیا غیر از ابن خلدون متفکرهای مسلمان دیگه هم بودن یا نه. اصل بحث اینه که ببینید ما معتقدیم که دانش اجتماعی تو چند حوزه رشد پیدا میکنه. یکیش فلسفه اجتماعیه. فلسفه اجتماعی رو چه کسی مطرح کرده؟ یا فیلسوفان مطرح کرده. بنابراین از فارابی تا عصر جدید متفکرانی بودن که در مورد اجتماع صحبت کردن. اندیشه‌هاشون هم قابل استفاده است. فرض کنید من توی کتاب شهید مطهری داره به نام خدمات متقابل اسلام و ایران، اونجا 33 نسل فیلسوف رو نام میبره. خب به این 33 نسل فیلسوف اگر هر نسلی 3 تا 4 تا فیلسوف برجسته باشه، به هر کدوم 3-4 تا کتاب میشه 120 جلد. ولی تا حالا کسی این کارو نکرده که این آثار بزرگ این فیلسوفان مهم رو مطرح کنه. اینا در نهایت فلسفه اجتماعی رو میگن. تا حالا هیچ کدومش هم مدعی نظری نبودن. نگفتن ما یه علم جدید تأسیس کردیم. مثلا فارابی خب حرفای خیلی خوبی داره، درست هم هست. مثلا تو کتاب مختلف آرای مدینه فاضله‌اش، یا توی
کتاب دیگهش که من خودم هم درس میدم در مورد مدینه فاضله صحبت میکنه. برای مدینه فاضله هم 3 مرحله قائله. این صفاتی که میگه اول کسی میتونه رئیس مدینه فاضله باشه که پیامبر باشه و بعد ائمه باشن، بعد در واقع در مرحله بعدی در واقع نخبه ها میتونن باشن. ولی هیچ ادعای نظری نداره که بگه آقای علم جدید باید لازم باشه این چون اصلا اون به تغییرات نپرداخته. مسئله ذهنیش تغییرات نبوده. هیچگاه توضیح نداده که این حکومت امویان اینجوری شده اونجوری شده، اسلام اینجوری تحول. نه، این اصلا بحث این تیپی مطرح نکرده. تو قسمت تاریخ نگاری هم که خب مورخ‌های خیلی بزرگی داریم تغییر توجه کردن، مثل مسعودی. خب ابن خلدون میدونی که ابتداعاً علاقه‌مند بود که روش مسعودی رو در تاریخ پیگیری کنه. خیلی هم علاقه‌مند بود چون تاریخ نگاری عقلی بود. یه تاریخ نگاری نقلی داریم که فقط در صحت خبر به ناقل خبر دقت میکرد. در نهایت رو شخصیت ناقل خبر توجه میکردن که یه اصطلاح ویژه هم داره به نام تعدیل و جرح. ولی به هر حال اینجا هم مورخان مدعی نظری نبودن که بگن آقا ما برای تحولات دنیا و زمین و برای علم جدید میکنیم. ادعا نداشتن. مردم شناسان که کار مردم شناسی خودشون دارن، مثل ابوریحان بیرونی. سفرنامه نویسان که تغییرات را ثبت کردن، مثلا مثل ابن بطوطه که دنیای اسلام را چرخیده و نشون میده چه اوضاع احوالی داشته تمدن اسلام. ولی اینا هیچ مدعی نظری نبودن، بیان واقعیت ها رو داشتن. ولی ابن خلدون ادعای نظری داره، خیلی مهمه. البته میدونید که ابن خلدون اول دنبال علم الاجتماع نبوده، اول میخواسته تاریخ رو بنویسه. چون نامه که به دوستش در اندلس مینویسه میگه شهرهای ما خیلی آباد بوده، الان شهرهامون ویران شده، چرا اینجوری شده؟ فکر کنم سوال ابن خلدون هنوزم تو عصر ما جای پاسخ داره. چرا تمدن اسلامی اینجوری شده؟ این همه امکانات، این همه آدمای خوب، ولی حاکمیت دنیا با مغول‌های کرواتی است. چرا؟ مغول‌های کرواتی ها گفته بودن براتون ترم قبل دیگاره یا نه؟ کدومش؟ مغول‌های کرواتی. نه. تاید مونوگل. نه. مغولای کرواتی، من به اروپایی میگم مغولای کرواتی، چون فرق بین اینا با بانوگل وجود نداره. اینا هم حمله میکنن، مردم میکشن، فقط کروات دارن، یه کمی شیکن لباسشون. وگرنه همون وحشیای اصل. بنابراین ما متفکرای اسلامی داریم، جاشون هم با اهمیت خیلی مهمه، دوستشون داریم، ولی ادعای نظری نکنن. اونا تو بحث فلسفه اجتماعی فارغ. درست فرض کن مثل زمانه ما فرض کن آیت الله طباطبایی یا آیت الله جوادی آملی یا آیت الله مرحوم مصباح یزدی، اینها قبل از اینکه جامعه شناسی بیاد حرفی نزدن. بعداً که انقلاب شد و اینا یه بحثای در مورد جامعه کردن، ولی ادعای نظری اول نداشتن. این خیلی مهمه. ولی خب اونا بعداً داشتن. بنابراین اونا چیزشون، علمشون قابل استفاده است، مهمه. و این نکته اول. حالا نکته دوم بعد از ترجمه شما توضیح میدم. Untuk pertanyaan yang pertama mengenai siapa saja tokoh-tokoh Muslim yang memiliki pandangan tentang ilmu sosial, kita perlu melihat bahwa yang kita sebut sebagai ilmu sosial itu adalah ilmu-ilmu sosial. Pertama kali harus kita pahami. Dalam ilmu sosial itu ada beberapa pembahasannya, di antaranya adalah filsafat sosial. Nah, filsafat sosial itu tentunya berhubungan dengan filsafat. Dan teori-teorinya biasa dikembangkan dan disampaikan oleh para filosof. Farabi sebagai seorang filosof tentunya memiliki pandangan-pandangan tentang filsafat
sosial. Jadi kalau kita melihat bahwa apakah ada orang-orang Muslim selain Ibnu Khaldun yang memiliki pandangan dan teori dari ilmu sosial, kita katakan dari sisi ini ada. Tapi meski demikian tidak ada seorang pun dari para filosof-filosof sosial itu yang mengatakan bahwa mereka membuat sebuah ilmu yang baru, sebagaimana yang diklaim oleh Ibnu Khaldun. Kita kalau melihat kitab yang ditulis oleh Syahid Mutahhari berkenaan dengan jasa timbal balik antara Iran dengan Islam, kita akan dapati adanya puluhan pemikir-pemikir dan filosof-filosof yang memiliki pandangan-pandangan tentang sosial. Tapi sayangnya kalau kita mau lihat bahwa jika mereka memilih, para pemikir-pemikir itu menuliskan buku, misalnya untuk setiap generasi 3 buku saja, mungkin kita sudah punya buku ya berkenaan dengan itu ratusan buku yang ditulis berkenaan dengan teori-teori sosial dari sisi filsafat. Tetapi atau misalnya seperti pembahasan mengenai Madinah Fadilah, negeri yang ideal, yang diidam-idamkan. Menurut pandangan yang diterima oleh para pemikir-pemikir filosof Muslim, bahwa Madinah Fadilah itu mestinya adalah sebuah pemerintahan yang dipimpin oleh seorang yang maksum, seorang nabi misalnya. Kalau misalnya dalam pandangan teori Ahlul Bait misalnya seperti para imam maksum itulah yang akan menjadi pemimpin. Baru setelah itu kelompok-kelompok yang memiliki kesucian dan kebaikan yang mendekati dengan orang-orang yang maksum itu. Kemudian juga di antara ilmu-ilmu sosial adalah sejarah sosial. Nah, kalau kita melihat sejarah, kita melihat bahwa banyak penulis-penulis Muslim yang juga menulis tentang sejarah. Bahkan penulisannya bukan hanya menukil saja, tetapi membuat analisa yang rasional. Misalnya seperti Mas'udi. Mas'udi itu adalah seorang penulis sejarah Islam yang karya-karyanya sangat syarat dengan pendekatan-pendekatan rasional. Bahkan Ibnu Khaldun sebagai orang yang mengklaim yang menyusun ilmu sosial, pada awalnya dia sangat tertarik dan sangat gandrung sekali dengan pemikiran dan cara penulisan Mas'udi yang tidak hanya menukil kisah saja, tapi menganalisanya secara rasional. Berbeda dengan para penulis sejarah yang lain. Di antaranya pula ilmu sosial itu ada ilmu tentang pengenalan bangsa-bangsa. Ya, itu tentunya juga ada para pemikir-pemikir yang menulis tentang pengenalan bangsa-bangsa. Ada pula misalnya penulisan safari ya, pengembaraan seperti Ibnu Battutah dan yang lain. Artinya ada orang-orang yang menulis tentang apa yang dia saksikan dalam perjalanan dan safari mereka, pengembaraan mereka ke berbagai negeri, bertemu dengan berbagai macam bangsa dan tradisi. Bahkan Ibnu Khaldun sendiri pada awalnya ketika menulis kitab Muqaddimah itu tidak Terputus, Ustaz. sorry, saya barusan terlempar dari itu. Sampai di mana tadi terjemahnya, Pak Ubed? Mas'udi. Oke, saya Mas'udi ya. Safari. Ya. Sampai safari, oke. Ibnu Khaldun pada dasarnya juga ketika menulis Muqaddimahnya di dalam, sebenarnya itu adalah sebuah ungkapan kepada saudaranya, pada sahabatnya, menceritakan tentang negeri-negeri yang mengalami perubahan drastis semacam itu, lalu bertanya-tanya mengapa terjadinya perubahan semacam itu. Pertanyaan Ibnu Khaldun itulah yang kemudian mendorong dia untuk menyusun sebuah teori-teori sosial yang kemudian juga menjadi cikal bakal munculnya ilmu yang disebut dengan ilmu-ilmu sosial itu.
Kemudian kalau kita mau melihat bahwa di zaman sekarang ini, zaman kontemporer ini, zaman kita sekarang, misalnya di Iran kita tahu ada Ayatullah Syekh Muhammad Hussein Tabatabai, ada Ayatullah Jawadi Amuli, ada juga Ayatullah almarhum Syekh Misbah Yazdi, yang mereka adalah filosof-filosof kelas 1 di dunia di zamannya, jadi di zaman modern ini, di zaman akhir ini. Mereka memiliki pandangan-pandangan filsafat yang sedemikian kuat. Dan ketika terjadi revolusi Islam di Iran, mereka juga menelaah masalah perubahan ini, dan dari sisi filsafat mereka menyampaikan pandangan-pandangan mereka tentang teori-teori pemasyarakatan. Namun demikian, dari semua yang saya sampaikan, para penulis-penulis dari berbagai macam hal tadi yang sudah disebutkan, tidak ada satupun dari mereka yang mengaku bahwa mereka menyusun sebuah ilmu baru seperti yang dilakukan oleh Ibnu Khaldun. صدای شما رو نداریم استاد. هنوز میوته. بله. درست شد. و اما پاسخ سوال دوم، ببینید رابطه بین دولت صالح و جامعه صالح مثل رابطه فرد و جامعه است. اینجا فقط دو تا کلمه رو دقت کنید. یکی ما تو فارسی میگیم تعین یا determine. مثلا فرض کن the society or the state determine everything. بعض وقتا شما میگید نه the state has a lot influence on the society. کدوماش درسته حالا؟ اینجا سخن از تأثیره، نه اینکه دیترماین میکنه. ممکنه یه دولتی هم خوب باشه ولی اقتصادش ناجور باشه، یا ممکنه نه اینکه همه دولت ها هم خوبن، نه، ممکنه یه دولتی خوبم نباشه. در هر حال اصل بر سر تأثیره. ممکنه که یه دولتی بد باشه ولی آدمای صالح تعدادشون تو جامعه باشه، ولی این امکاناتی که این جامعه داره اگر دولت صالح باشه درست استفاده میشه. شما تو جامعه های دنیا رو بگردید، ما خود جامعه خودمون رو میبینیم. ما یک انقلاب اسلامی در ایران رخ داده، 40 سال هم گذشته و از این 40 سال حوادث بزرگی رو از سر گذروندیم. ساده نبوده. یکی انقلاب بوده که من خب اون زمان نسل جوان بودم، تو انقلاب بودم، جنگ رو دیدم. 8 سال یه انقلابی شروع شده، هنوز خودش رو جمع نکرده، 8 سال در واقع جنگ تحمیلی برای ما پیش اومد و بهترین بچه‌ها، فرشته‌های زمینی شهید شدن، پرواز کردن، رفتن. بعد از اون دوباره حوادث دیگه‌ای پیش اومد تو خود داخل ایران. شما فرض کن که اگر ایران یه رهبر خوبی مثل رهبری امام خامنه‌ای نداشت، جامعه به کجا میرسید؟ مثل پدر یه خانواده. یه خانواده اگر یه پدر خوب و دانشمند با فکر و اندیشه نباشه به کجا منجر میشه این همه حوادث؟ آمریکا برای ما رو محاصره اقتصادی کرده، فکر میکرد ما ظرف 2 ماه 3 ماه تسلیم میشیم. دید تسلیم نشدیم. تولید علومون هم بالا رفت که هیچ. کارهای کرونا هم که کنترل کردیم که هیچ. قبلا خب اینا همش ناشی از اینه که نظام سیاسی ما آدمهای خوبی توشون هست، از جمله رهبری که حامی آدمای خوب جامعه است. اگر تو جامعه حامی بالا سری نباشه خب نیروها از بین میرن، تلف میشن. نهایتا مثل زمان شاه ما دیدی که تو زمان شاه امکانات ایران کم نبود ولی آدمای خوب میرفتن زندان. بنابراین ما به لحاظ اعتقادی که من که خودم شیعه اثناعشری هستم و معتقد هستم، امامت جز اصولمونه. امامت یعنی رهبری جامعه. یه فرد صالح امام در نبود امام معصوم، یه ولی فقیه میشه رهبر جامعه. خب این رهبر جامعه مسلمان‌ها رو از صفر، ببخشید آمریکا الان دیگه تو منطقه خاورمیانه کاری از پیش نبرده، هر جا رفت شکست خورد.
نهایتا حالا از بیکاری رفته با اوکراین اون طرف ساعت درگیر شده. این خیلی مهمه، خیلی مهمه که تو دنیای فعلی یه کشور یه رهبر مذهبی پاک و باسواد هست، یه جامعه را در مقابل این همه فشار هدایت کرده، کمک کرده. به نظر من رهبری خیلی نقش داره. امام خمینی هم داره، میگه مشکل دنیای اسلام دولت‌های اسلامی است نه مردم. ممکنه یه جامعه فرض کن مثل مدینه، مثل عربستان، مثل بقیه کشورهای اسلامی آدمای خوب توشون زیاده ولی کاری نیستن. چه کار میکنن؟ یعنی میتونن واقعا تو مسیر عقیده خودشون کار کنن؟ آیا اون امکانات جامعه به نفع مسلمین در واقع استفاده میشه؟ اگر دولت اسلامی نبود من چجوری میتونستم خدمت شما عزیزان برسم؟ میتونستم یا نه؟ نه دیگه نمیرسیدم دیگه. پس اینکه من اومدم خدمت شما با هم دیگه به گفتگو در مورد مسئله جامعه شناسی یا متفکرای اسلامی داریم، نشانه از این وجود یه دولتی است که علاقمند به این حوزه اندیشه‌ای هست، به این حوزه فرهنگ هست که جامعه المصطفی تأسیس شده و داره برای اندیشه خودش کار میکنه، در حالی که اگر دولت دیگه بود ممکن این کارو نمیکرد. این دولت خیلی تاثیر داره. مهمترین بحث هم تو دنیا نگاه کنید، شطرنج دنیا رو در نظر بگیرید، یه دنیا یه جدول بکشید، دعوا بین دولت هاست. دولت ها نقش اساسی دارن. یعنی این صندلی ریاست تو همه کشورها محل منازعه است. جای دیگه نه. هیچ وقت دیدی که بین بازرگان ها دعوایی باشه، بین مثلا استادای دانشگاه دعوایی باشه؟ نه. بنابراین دولت صالح بر جامعه صالح، خانه‌ها با هم رابطه بستگی به رابطه مثل رابطه فرد و جامعه است. بستگی داره به فرد. در یه جامعه ممکنه یه فردی مثل حضرت ابراهیم باشه، یه جامعه رو تغییر داد. مهم گوش کنید، حضرت ابراهیم یه فرد بود ولی این فرد از طرف خدا کمک میشد جامعه رو تغییر. یه دولت ممکنه خیلی خوب باشه جامعه رو عوض کنه ولی یه آدمای خوب اگر شرایط نباشه نمیتونن کاری وجود داره. اینا گفتم رابطهشون رابطه چیز هست، رابطه دو جانبه است، اینجوری یه طرفه نیست. خب همین انقلاب رو هم آدمای خوب انجام دادن دیگه، ولی امام خمینی این استفاده از انرژی کرد و تونست دولت. بنابراین دولت صالح نباشه امکانات صالحین مورد استفاده قرار نمیگیره و هدر میره حداقل. Ya, untuk pertanyaan yang kedua tentang apakah masyarakat baik dulu kemudian memunculkan pemerintahan yang baik, ataukah pemerintahan yang baik dulu yang memunculkan masyarakat yang baik. Sebenarnya untuk menjawab pertanyaan ini, sebenarnya hubungan antara pemerintahan dengan masyarakatnya seperti hubungan individu dengan masyarakat. Jadi ada timbal balik, saling mempengaruhi antara dua pihak. Jadi tidak bisa dikatakan bahwa ini memiliki andil yang 100%, bukan yang itu atau ini sebagai mukaddimah dari itu. Kita melihat bahwa contohnya di dalam masyarakat kita di Iran, kita menyaksikan adanya seorang pemimpin besar seperti Imam Khomeini yang memimpin sebuah revolusi besar dan revolusi yang baru seumur jagung harus didera dengan sebuah peperangan yang berlangsung panjang selama 8 tahun, padahal revolusi masih baru ingin membentuk sebuah pemerintahan yang stabil, tapi ternyata harus diganggu dengan adanya perang yang berkepanjangan, yang mana dalam perang itu kita perlu tahu, di perang itu dan saya adalah termasuk anak muda di zaman itu, saya menyaksikan sendiri peperangan di zaman itu. Yang gugur syahid dalam peperangan itu adalah, saya bisa katakan dan menyebut mereka sebagai malaikat-malaikat yang berjalan di atas muka bumi. Betul-betul mereka adalah orang-orang yang betul-betul orang yang baik, betul-betul orang yang bisa dikatakan suci, mempersembahkan darah mereka dan nyawa mereka untuk revolusi Islam ini dan mati syahid di dalam perjuangan ini. Dan setelah perang selesai, bukan berarti bahwa masalah kita di Iran selesai. Ternyata setelah perang selesai kita juga didera oleh berpuluh-puluh masalah yang terjadi.
yang bisa melumpuhkan negara, tetapi berkat kepemimpinan sosok figur agung, sosok figur besar seperti Imam Khomeini, Ayatollah Sayyid Ali Khamenei, kita menyaksikan bahwa Iran tetap kokoh dan kuat melangkah dengan kekuatan yang besar, meraih pada kemajuannya. Amerika semenjak revolusi Islam ini menang, Amerika telah memperlakukan sanksi yang semakin lama sanksi itu semakin berat terhadap Republik Islam Iran. Tetapi meski demikian, Iran tetap solid, tetap kokoh, tetap maju. Beda halnya dengan zaman Syah. Pada zaman Syah dulu, kita ini di Iran memiliki fasilitas yang sedemikian banyak. Kita memiliki kekayaan, kita memiliki banyak hal, tetapi tidak dimanfaatkan untuk membangun sebuah masyarakat yang baik, untuk memajukan negara. Sementara pada saat itu yang terjadi justru malah orang-orang yang baik yang harusnya dimanfaatkan untuk membangun negeri, membangun masyarakat, jadi masyarakat yang baik justru dijebloskan oleh Syah ke dalam penjara atau diteror dan dibunuh. Sekarang Iran dalam kondisi yang betul-betul kuat. Kita saksikan Amerika yang menjadi kekuatan besar di dunia, ternyata ketika akan melakukan sebuah tindakan di wilayah Timur Tengah selalu membentur kebuntuan. Tidak ada satupun langkah Amerika yang menghasilkan apa yang mereka maukan, karena terganjal dengan kearifan pemimpin Iran dalam menjawab setiap langkah yang dilakukan oleh Amerika. Saya sebagai seorang Muslim yang mengikuti madhab Syiah 12 imam, saya meyakini bahwasanya imamah atau kepemimpinan adalah bagian yang tidak bisa dipisahkan dari agama. Kepemimpinan tidak bisa dipisahkan juga dari kemasyarakatan. Masyarakat itu harus dipimpin oleh seorang pemimpin, oleh seorang imam. Dan kita bersyukur kita memiliki pemimpin yang besar. Dunia terheran-heran menyaksikan adanya seorang ulama, seorang rohaniawan dengan kepala yang berserban, dengan kehidupan yang rohani, tapi ternyata mampu untuk membangun sebuah negeri, memimpin sebuah negeri. Imam Khomeini dalam menanggapi masalah kondisi yang berujung kepada kesalahan atau keburukan yang sekarang menimpa masyarakat Muslim, beliau tidak menyalahkan masyarakat, yang tapi justru menyalahkan pemerintahannya. Masalah yang dihadapi oleh dunia Islam itu adalah pemimpin dan pemerintahan di masing-masing negara-negara Islam itu. Kita saksikan bahwa semua yang di berbagai belahan dunia selalu berebut untuk menduduki kita saksikan bahwa di Iran fasilitas-fasilitas yang ada digunakan oleh pemerintahan Iran untuk bisa memberikan hal yang terbaik untuk negeri dan rakyatnya. Intinya adalah bahwa hubungan antara masyarakat dengan pemerintahan itu hubungan yang timbal balik. Bisa jadi satu orang saja dia bisa mengubah perjalanan masyarakat. Masyarakat yang asalnya buruk bisa diubah oleh seorang menjadi masyarakat yang baik. Contoh Nabi Ibrahim alaihissalam. Beliau adalah seorang manusia yang diutus oleh Allah ke tengah sebuah masyarakat dan berhasil membuat masyarakat menjadi masyarakat yang baik. Tapi ada pula misalnya sebuah masyarakat yang baik yang kemudian melahirkan pemimpin yang baik. Dalam sebuah masyarakat baik, fasilitas-fasilitas yang dimiliki oleh masyarakat itu, jika pemimpinnya tidak baik, tidak akan digunakan dengan baik untuk
memberikan hal yang terbaik untuk masyarakat. اگر سوال دیگه هست من خدمتتون هستم. اگر سوال نیست بحث ادامه. Ada lagi yang mau ditanyakan oleh teman-teman? آها سوالی نیست. خب حالا به هر حال امیدوارم که راضی باشید از پاسخهای من. اگر هم ناراضی هستید به من بگید، چون این به حساب دولت صالح و جامعه صالح امید هست که ما در زمان امام زمان بهش برسیم. البته در زمان امام زمان هم میدونید که جنگ که تموم نمیشه که اون زمان هم که امام زمان هم تشریف بیارن تو دنیا، حتما جنگ بین غیر صالح و صالح ادامه پیدا میکنه، ولی چیزی که از قدرت دست صالحین ان شاء الله. خب برگردیم به اصل بحثمون. اصل بحثمون این بود که یه مقدار اندیشه متفکرانه دیگه رو مورد بررسی قرار دادیم. گفتیم اولین فردی که حالا ما بهش رجوع می‌کنیم ارسطو هست که گفتیم به لحاظ نظری طرفدار نظریه انسان‌های متفاوت. انسان متفاوت یا دیفرنت تئوری. خب ارسطو برای توجیه این اعتقادش از کلمات قوانین طبیعت استفاده میکنه. ببینید مثلا من تو متن فارسی صفحه 12 حالا انگلیسی هم من دارم اینجا میگه که پس ثابت شد که به حکم قوانین طبیعت، جالبه، میگه که به حکم قوانین طبیعت برخی از آدمیان آزاده و گروه دیگه هم بندند. پس آدم‌ها دو قسمت دارن دنیا را، یا آزاده یا بنده، و بندگی براشون هم سودمنده و هم روا. بعد تو صفحه بعد میخواد بگه که چه کسانی برده هستن. میگه که گروه از آدمیان یعنی مردم بربر همه جا و بنا به طبیعت خود بنده اند. مردم بربر غیر مردم غیر awalnya. بربر یعنی بنده اند. بله. Nah, قبل قانون طبیعت انسان ها یه بار دیگه بخونم. میگه ثابت شد که به حکم قوانین طبیعت برخی از آدمیان آزاده و گروه دیگه بندند و بندگی برای ایشان هم سودمند هست هم روا. یعنی توضیح میگه که بندگی چیز خوبی است دیگه. بعد ادامه بحثش میرسه که حالا یک کمی مشخص‌تر میگه که گروه از آدمیان یعنی مردم بربر، مردم یونانی، مردم غیر یونانی در اون زمان بربر به حساب می اومدن. فرض کن مثل ایران، بقیه دنیا. الان دیگه میگن اروپایی یا موها چجوریه، رنگ چشم چجوریه. گروه از آدمیان یعنی مردم بربر همه جا و بنا به طبیعت خود بندند و گروه دیگر یعنی یونانی ها همه جا و بنا به طبیعت آزاده اند. این هم دموکراسی غربیه دیگه. دموکراسی غربی منشأش همین آقایون ارسطو افتاد. خودشون میگه که کسی که یونانی باشه، کسی که اروپایی باشه، کسی که آمریکایی باشه آقای تو دنیا، بقیه مردم برده ما، باید حرفای ما رو گوش بدن، باید بنابراین هرچی ما میگیم بگن چشم، اگر نگن متأخره میشن خلاف قانون حقوق بشر رفتار کردن. از این بحثا اینجوری. این نکته کلیدی هست که فکر میکنم توی اندیشه ارسطو هست که شاید تا حالا بهش به این نحو برخورد نشده. نمیدونم از دوستان کسی تا حالا به این مسئله به این شکل برخورد کرده یا نه که این مطلب را به این نحو از ارسطو شنیده باشه. باید بدونم. Ya, pertama kita masuk kepada pembahasan kita setelah tidak ada pertanyaannya. Kita ingin melihat pandangan dan teori-teori yang disampaikan oleh para pemikir-pemikir berkenaan dengan masalah ilmu-ilmu sosial. Yang pertama yang kita bahas adalah Aristoteles. Kita melihat bahwasanya Aristoteles memiliki kecenderungan berpihak kepada
teori yang mengatakan bahwa manusia-manusia itu tidak sama. Dalam salah satu ungkapan, Aristoteles menyatakan bahwa sesuai dengan hukum alam, manusia-manusia itu terbagi menjadi dua kelompok. Kelompok pertama adalah mereka orang-orang yang merdeka, dan kelompok kedua adalah para budak. Dan menjadi budak adalah suatu hal yang baik untuk para budak itu. Aristoteles melihat bahwa orang-orang non-Yunani, baik orang-orang dari Persia atau dari mana saja, selain orang-orang Yunani, mereka adalah kelompok budak, sementara orang-orang Yunani adalah orang-orang yang bebas. Ini poin yang sangat penting menurut saya. Saya tidak tahu apakah rekan-rekan pernah menemukan pernyataan semacam ini yang dikatakan dinisbatkan kepada Aristoteles ataukah tidak. Sebab ini masalah yang sangat penting dan kita melihat pemikiran semacam ini juga ada di zaman kita, ya, di zaman kita ini. Misalnya orang-orang Eropa, orang-orang Amerika melihat bahwasanya selain dari bahwa mereka adalah tuan-tuan yang ada di dunia ini, bangsa-bangsa yang lain selain mereka adalah pihak-pihak yang harus menuruti dan patuh kepada mereka. Segala keinginan yang mereka miliki harus dijalankan oleh orang-orang selain mereka. خب این بنابراین نشون میده که این نظریه از در واقع نظریه که از ارسطو براتون گفتم یه نکته اساسی یا فصل مشترک خیلی از اروپایی‌ها هست. اروپایی‌ها معمولاً ملل دیگر رو تابع و غلام و برده خودشون میدونن، دوستان اینجوری با همه رفتار کنن. البته حتما معتقد هستی، شاید شما رسیده باشید که اساساً بین نظریه تحقیر و سلطه یه رابطه‌ای وجود داره. یعنی اگر یک کشوری، یک ملتی، یک ابرقدرتی بخواد بر ملت دیگه‌ای سلطه پیدا کنه، به راحتی نمیتونه. راه فکری و اندیشه‌ای و روانشناختیش تحقیره. بگه شما نمیتونید، شما بلد نیستید، شما هیچ کاری نمی‌دونید، سابقه نداره. از این بحثایی که متاسفانه تو دنیای غرب خیلی مشاهده میشه. رابطه بین سلطه و تحقیر؟ بله، بین سلطه و تحقیر. یه نظریه هست که البته این نظریه مال جمشیدی هست. سلطه و تحقیر. این که جوریه نظریه؟ این نظریه میگه که کشورها فرق هم نمیکنه، در سطح آدما هم تو شهر هم ممکنه. یعنی یه کسی که بخواد به یه نفر دیگه تاثیرگذار باشه، سلطه بهش داشته باشه، تحقیرش میکنه به شکل‌های مختلف. یعنی ابزار تحقیر، یعنی یا به لحاظ ادبیاتی میگه شما نمیتونید هواپیما بسازید، که شما نمیتونید مثلا اینو بسازید، شما نمیتونید دانش داشته باشید، شما ثبات ندارید، شما مدرن نیستید. خیلی از این چیزا که دائم میگن منفی بافی زیاد میکنن به حال. Ya, tentunya Anda semua pernah melihat atau merasakan bahwa bangsa-bangsa di Eropa, bangsa-bangsa Barat, melihat bahwa kelompok-kelompok yang lain, pihak-pihak yang lain itu lebih rendah dibandingkan mereka yang lebih mampu, mereka yang berada di atas bangsa-bangsa yang lain. Ini mungkin ada kaitannya dengan sebuah teori yang menyatakan bahwa antara kekuasaan dan sikap melecehkan dan merendahkan pihak lain itu ada hubungan yang sangat kuat. Dikatakan bahwa orang kalau ingin menguasai orang lain, maka dia harus menunjukkan bahwa pihak lain itu memiliki kekurangan-kekurangan. Dan kita tidak memiliki kekurangan, sehingga kita bisa menguasai orang tersebut. Bangsa-bangsa di dunia yang notabene mereka adalah bangsa-bangsa yang kerdil, yang kecil, yang direndahkan. Mereka rata-rata tidak bisa maju karena mereka sudah merasa direndahkan dan merasa kalah sebelum apa-apa. Dikatakan bahwa kalian ini tidak memiliki kemampuan, kalian tidak memiliki ilmu, kalian tidak memiliki teknologi, kalian tidak memiliki kekuatan, sehingga pihak yang memberikan sugesti kepada pihak yang lain dengan cara begitu akan lebih mudah untuk menguasai mereka. خب بنابراین این فکر
که براتون توضیح دادم که انسان‌های ناهمانند در واقع می‌بینید تو اندیشه اروپایی‌ها هست. حالا از جمله مثلا توی اندیشه افلاطون هم به شکلی دیگه خودش، البته اینجا خیلی مطلب داره، من همه رو نمیخوام براتون، فقط یه مثالش. تو اندیشه افلاطون هم این نظریه به شکل دیگه‌ای وجود داره، چون می‌دونید که افلاطون برای خودش یه مدینه فاضله طراحی کرده که در اون مدینه فاضله معمولا شهر را که میگن از بالا میگن، ولی تو مدینه فاضله افلاطون اول تولید کنندگان را قرار داده، در مرحله بعدی بالا دست اونا جنگاوران هستن، در مرحله سوم که بالاتر است اینا حکمرانان هستن دیگه. اینجا یه نظریه‌ای داره در واقع افلاطون که معتقده که هر کسی رو برای یک کاری خلق شده نباید از طبقه خودش خارج بشه، یعنی طبقه پایین میتونه تحرک افقی داشته باشه، یعنی یه دونه کارگر میتونه بشه یه شاگرد یه شغل دیگه، ولی یه کارگر نمیتونه تحرک عمودی داشته باشه، یعنی بشه یه شغل بالادستی انتخاب کنه. حالا جالب اینه که عدالت هم که وقتی میخواد تعریف کنه همینجور تعریف میکنه. در واقع عدالت از نظر افلاطون در واقع اون کاری است که در اون سمتی را که براش آفریده شده به نظر او باید انجام. و اگر یه فردی از طبقه پایین علاقه‌مند باشه این باید تنبیه بشه. جالب نیست برای شما یعنی این نوع حرف زدن؟ و این اندیشه در واقع فکری ارسطو و افلاطون در اون دوره زمانی بوده. توی مدینه فاضله مفاهیمی که تعریف میکنه بحث از عدالت هم میکنه، ولی برابری انسانها را قبول نداره. اون در مدینه فاضله افلاطون طبقه پایین چی بود؟ تولید کنندگان. تولید کنندگان. بله. یعنی همون طبقه کارگران و اینا دیگه. آره دیگه، طبقه کارگر و بعد جنگاوران، بعد حکمرانان. آره. حکمرانان یعنی همون حکما دیگه. حکومت کنندگان. Kita lihat bahwa pandangan Aristoteles yang meyakini tentang bahwa manusia itu tidak sama, dan ini kita lihat pada pemikiran para pemikir-pemikir di kelompok pekerja, ya, di dalam pandangan Plato ketika dia berbicara mengenai Madinah Fadilah, dia membagi masyarakat di tengah Madinah Fadilah itu ada kelompok pekerja. Kelompok berikutnya lagi adalah kelompok para ksatria, para jawara perang, ya, para pejuang, prajurit, dan kelompok yang di atasnya adalah para penguasa atau para pemimpin. Kita melihat adanya pembagian yang semacam itu, lalu kemudian menurut Plato bahwa orang-orang yang dalam strata pekerja, dia tidak bisa melangkah kepada strata yang lebih tinggi. Dia bisa misalnya dari sebuah industri ke industri yang lain, dari sebuah pekerjaan ke pekerjaan yang lain, tapi masih dalam satu level, tidak bisa dia naik pada level berikutnya. Karena menurut dia bahwa setiap orang itu telah ditentukan
tugas masing-masingnya, tidak bisa dia melangkah kepada yang di atasnya. Nah, bahkan yang lebih menarik lagi ketika kita melihat dalam Madinah Fadilah itu ada teori tentang keadilan. Plato ketika berbicara tentang keadilan pun masih memiliki pandangan yang semacam ini, bahwa menurut pandangan dia yang disebut dengan keadilan adalah ketika orang melaksanakan apa yang menjadi tugasnya, bukan selain itu. Berarti kalau seandainya sesuatu yang berhubungan dengan kelompok yang bekerja, lalu kemudian dia melakukan sesuatu yang di atas pada level atasnya, itu bukan suatu hal yang disebut dengan keadilan. خب صدای من دارید دیگه بله یا نه؟ بله داریم. من فکر کنم که این جلسه اول خیلی اذیتتون نکنم، تا اینجا کفایت میکنه. Aspano باشه که جلسات بعدی اذیت بشیم. نه انشالله که جلسه هفته‌های دیگه انشالله جلسات بیشتر که تو نظر جامعه شناسی خیلی زیاده، ولی خب 2 واحد درسیه، باید که من مطلب زیاد بگم براشون. Pertemuan pertama saya tidak akan banyak bicara karena masih ada teori-teori yang lain yang insya Allah kita bahas pada pertemuan-pertemuan yang akan datang. Insya Allah. اگر سوالی مونده حاضرم جواب بدم، اگر سوالی ایرادی توضیح. Kalau ada pertanyaan, dan semoga tidak ada pertanyaan, silakan ditanyakan sebelum kita berpisah. شما کلاس بعدیتون چه ساعتیه؟ الان غروب استاد، یعنی الان نماز مغرب، فردا ان شاء الله کلاس بعدی. امروز کلاس ندارید؟ نه استاد، چون روز جمعه روز خیلی خوبه. جمعه راحت داره. جمعه کشورتون تعطیله یا نه بازه؟ نه اینجا کاره. کاره. بله. اتفاقا برای خودم هم روز جمعه بیشترین کار دارم. آره یعنی تعطیل عمومی نیست. نه فردا تعطیله، فردا و پس فردا. این فردا و پس فردا مال چیزه دیگه، ادبیات مسیحیات. خب بگذاریم. من هفته آینده خدمت شما میرسم، شما تشریف بیارید، شما رو زیارت کنیم ان شاء الله. موفق و مؤید باشید و این مطلب یادداشت کنید. ایرادی داشتید حتما انتقاداتتون هم بگید، من خیلی خوشحال میشم. خوشحال شدم که دوباره یه بار دیگه شما رو میبینم. ان شاء الله یه روز بیام اندونزی شما رو نزدیک ببینم. Insyaallah. Insyaallah kita akan berjumpa minggu depan dengan teori-teori ilmu sosial yang insyaallah akan kita bahas, dan saya senang sekali bisa berjumpa lagi dengan antum semua di semester ini, dengan harapan insyaallah kita bisa bertatap muka langsung insyaallah. Amin insyaallah. Amin. Jazakallah khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. با صلوات جلسه رو ختم می‌کنیم. الله. وعلیکم السلام و رحمت الله. خداحافظ هفته آینده. خداحافظ همتون باشه. ما رو دعا کنید.